Ebintu ebirimu omuceeri, omwonyo, sabuni, shukari hamwe n'ebyokusiikisa nibyo babaha kandi babibaheera omuri butooke kyegegwa. Kino kimukurore kigenda maiso atukimanyirire nka abantu bekicweka kinu mu kyegegwa twine abantu bayita bakiro bwingi batakwesobora nosanga na biro bya Christmas nka bino abantu bajaguza ne bagura muceeri mbagura ebyokusike enyama zabu akasabuni ekisura batu amakaga nosanga tibaine entaki. Ombwire bwa nohera abantu bingi nibakira kugura ebintu byingi nangwa bikana kushaga kandi obwe hariho abarikuba batiine. Omuceeri mwentagwine nakanyama nako mbaire ntaine sente zokukagura n'ebintu ebindi byona mbaire ntakusobora kubyeki. Mbere yange nyebaire mbuntu ukwamba nyine siringi zange mutwaro 10,000 iyo kilo yange mna hano nzine niyo mbaye nyine yonko muceeri mbaye ntaine kisura mbaye nyine hafu hati nyo mpulire bino era nsimire mukama. Abebembezi nibagira ngo abantu omu byaro embeera kubi wagerageranisa na za nohire zihingwire. Nyowe ninsima ekitongole kya tapa habw'omugisa guno ogututungire nke LC ya Butoke na LC ezindi eziherireho kurani batumanyira kumanyira bakaikuru baitu kurani babahayo akasembo ka Christmas. Abantu omunsi yona barindirire eshaaha kuhika aha mazarwa g'omujuni. Omuganda makuru nkaga batarikwebasa omu district ya Kiruhura batungira obuhwezi obwe barikubuhabwa ba Calvary Temple muri Kyera Nyakashara obwe barikutunga ebyokurya ebijwaro hamwe n'ebyokunywa. Abanyadini abana barikwegiitira omu kibiina ekirikumanywa nk'omutima gwa Yesu. Amatsiko gene biteekateeko byona mayindi ze zikateekateeka ngu nta Kiruhura kumukunda hatukora kweta abantu wabaha eshaaha zaabo n'obwire bwabo hari yabuseere hariho obugeni konkita omutima gwaitu gurya nikimanyisa ngu ntukunda mwene omuntu yagira orikumukunda takufa omuntu wara tumuri punja muri abataka muri abanyayuganda muri abaha muri abantu barungi hanga nabakundi hanga ndibakunda cyimana nabashemba mukama sima munonga mwene mugende muze kuba abantu barungi mukama baho mugisane kigambe kureke kinani ntuga munonga icyumushimiye kwihara namaro abuko umuntu kwatira ho nkaka icyo wiha kasabone kubakwa ukakatwara ukakari musinto ukakiya musinto munoza kunga amaro. Obuhwezi bwamaraho miliyoni z'urukweshumba mu 20 kandi bingi basima. Kwitsa ibintu byo mukikuru wanje aha yabe muherezo buhunga na sabuni n'enyanya nsima rango kumutaho umutima gwe kandi akashikiriza ibintu birhanga ya Gasha kwa Filipo Murangira.